Dhu, Ghustè, abâ' ta' nola'a kolaghânna takdir dhâri ajunan. Kakabbhi ka'dinto abdhina angghep okoman dâ' ka ponapa sè ampon abdhina lakonè sabbhân. Abdhina narèma kalabân ikhlas. Coma, manabi ghi' èbukka' labâng kasempadhân dâ' abdhina. Nyo'ona, Ghustè, toro'è abdhina kalabân kakowadhân kaangghuy ajhâlânè kaodi'ân panèka. Jhâ' ocol abdhina kalabân akalempo' lesso, bhusen bân peggel. Nyo'ona pajhâu abdhina dhâri pegghâ' pangarep dâ' rahmaddhâ ajunan. Ponapa polè sampè' kosè adhâddhiyâghi abdhina odi' sajân akarongo' malo, dhâddhi paleppana cacana tatangghâ tor nyandhing nyama sè sajân rosak. Ghustè, abdhina mangkat kalabân ngarep ridhâna ajunan, tor niyat nebbhusa kasala'an. Nètèbhâ rèng seppo sè pon karè kadhibi'ân, sampè' abdhina napa' polè ka rèbâ'ânna. Bismillah. Abdhina mangkat kalabân adhina nèser ka rèng towa, tor arjhârâ loppa ka jâng-bhâjânganna lakè sè molaè sabbhân lako èarep bâlina. Molaè arè samangkèn abdhina pasra. Tinggal, manabi ampon ta' kaparèngan jhâlân kaangghuy saroma tor ta' salèncak polè, mandhâr mangghiyâ ghântèna sè bhâghus mongghu ajunan, dhâlem bâkto semma' otabâ ghi' abit.